Anne-Marie aze 'mañ ket oc'h aozañ boued, ampez eo 'ra da ledañ war koefoù kelc'h keltiek Plougastell-Daoulaz. 'Meus lakaet un tammig bihan a saint-doux 'barzh abalamour da lugerniñ ar c'hoef da lugerniñ un tamm bennak pa'z eo ferret. Diane hag Oriane a zo deuet da sellet penaos e ra o mamm-gozh. Et tu mets de l'amidon aussi sur le kern à l'endroit ou pas? Eh oui, un petit peu après. Setu 'meus lakaet ampez war ar c'hoef dihan an André da gentañ gant a-raok da c'houde ha da c'houde 'meus diroufennet anezhi ar c'hoef ha 'meus lakaet anezhi da sec'hañ. Ur wech sec'h ar c'hoef hag an ampez intret ha krog en danvez ne ra nemet kregiñ el labour. An ampez ben zo kalet 'vin ket gouest da fer anezho. Setu se da gleb anezho hag get an tamm bennak e vijen penaos gleb partout evit fer anezho kwa. N'on ket gouest da 'n em gaout d'ober propr fer ha koefoù ma 'peus ket gwelet 'pad da vuhez ober kwa. N'eo ket un dra hag a zeskez e-giz din an ur miz kwa. Da dit esaeiñ ober en-dro, ober, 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 ober hag en gavez da ober mat apeupre da c'houde kwa. Ha plegañ n'eo ket aes. Lavaret 'm eus taol va zeu pa vin war an douar e zeskin ket plegañ koefoù hein. A-wechoù e yez d'ar stun taol kentañ da c'hoût hag a-wechoù all ben ne ya ket mat da fer en-dro hag. Pegen kaer eo Diane gwisket e Plougastellenn ar c'hoef nevez pleget gant mamm-gozh ganti war he fenn. Si, nickel. Siwazh, dilhad kaer a seurt-se ne vezint ket douget ken nemet evit gouelioù kelc'h bleunioù sivi Plougastell. Met piv bennak bremañ e savfe abred evit lakaat an dilhad ouzh ar mintin. Hag me soñj ma vije ma en gallfen e skol e-giz-se ba vije bet an dud 'nije c'hoarzhet dezho. Merci, Merci mamie.